Kristu taq shóngshø̀ng we nvmchvng rìé, tiqyaq nø tiqyaq Gvray svng mòngkà taq vhøm lún rvtnø dvbùnge. Gvray mòngkà tá lúnnøng we nvmchvng rìí gø, ìshøt ìgv̀n let lúnnøng, Gvray mòngzø̀ lòng let lúnnøng, shvkbat yv̀nglv́m Gvray ìshøt let lúnnøng wvng nø, namaq dvpvt gø júrøt dvbangìe. Dèyaq gø, Yaku lèga 5 tut 19 ciq, 20 ciq rø nø, Gvray mòngkà tiqyv̀ng tálv́m waí. Ngà nvmchvng rìé, namaq dvhø̀ taq dìng lòng kèní vmàn we vsvng vl nø, tiq gǿgǿí la ang svng vwà ngaq nò nìnø, mvrà vl we tiq gǿ svng a ngí vlé bǿà lòng kèní vwv́ngshì dvzá rò we wegǿí nø, ang pvlàcè svng shì yv́ng kèní chv́ng bǿà we í rvtnø, mvrà póngràng svng gø chutna dvzv́r bǿà we íe, wa lòng laq sháò. Shànshér lèga yaciq kèní nø, Gvray kaq kv́m we døngman tvrà kèní vmànøm we tiq gǿ svng vwv̀nglv́m, Kristu rvcv́ngcèrì gǿrv̀m svng dvkv́m we dvkv́mkà íe. Kàngpè Yesu svng kv́m we vsvng tiq gǿ, Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ, døngman tvrà kèní vmànøm we nø, chikvtkvt rv́lshìlv́m vdu ra we nø, mvtú ang dang dang angpv̀npv̀n rvtnø íe. Yalòng nø Kàngpè Yesuí Luka lèga 15 tut kèní gø shø̀n yà ngà. Vsvng nø vdèò shagóng mapnøt svng øp mvdv́ngshì, tøt mvdv́ngshì rvtnø, vleshìlv́m v̄le, Gvray kèní vcarlv́m v̄le, Gvray nvng vrúmlv́m v̄le. Yalòng nø Kàngpè Yesu shø̀n yà ngà we, vyv̀ng 100 go kèní tiq go mv́ngá mì we kà shvbóng lòng í yà ngì. Vyv̀ng tiq go mv́nglv́m nø, ang nø vm nø, lávm nø, dí mv̄nshì yv́ng kèní, yv̀ng ang póng nvng vcar nø, vmv̀ngvm we íe, wae. Vyv̀ng dang cing dø dvtøpmò we paqzí vdè rìí, vyv̀ng yapv̀n nø ne gvzà màshvla, wae. Vrúm yv́ng svng mvyà ngò. Wervtnø, ang nø ang mvdò kèní, rv́lshì kèní nø, vmv́nglv́m yúldv̀ng waí we, tiqpv̀n íe, wa nø shø̀ nòe. Mònggàng svng rì gø, pvlàcè dang taq, vne mvgv́r vsvng, pvlàcè dang taq zitnøt shánøt nònggùn mvluq vsvng nø, vyv̀ng we go padø vmv̀nlv́m yúldv̀ng waí longe. Vsvng nø shagóng taq cúnshè svng íshà rvtnø, shagóng mvlánøt rvtnø, shagóng mapnøt rvtnø, vsvng tiq gǿ nø cv̀nvm kèní nø vmv̀nlv́m yùle. Kàngpè Yesu svng cá ngí dvløt nò nìgø, shagóng v́mlv́m aqlv́m lòng kèní ang svng dvløt yà ngà. Dèni mònggàng svng rì, Gvray kaq kv́m we svng mvmé nø, v́mlv́m aqlv́m shagóng mapnøt ní shvná ngò nø, v́m maq vléshì we gvzà v̄le, wa lòng shvngøt we íe. Rá vsvng tiq gǿ nø, cángkà tā nø, Gvray dvkv́mkà mvcv̀n mvtá wáshì yv́ng kèní, gø̀nshaq ang Kàngpè Gvray nvng vkanglv́m v̄le. Yalòng nø, pvngyøn pè mv́ngá mì we kà shvbóng lòng í yà ngì. Pvngyøn pè mvng we nø, angpè øp we lv̀ngpv̄ng v́l mvneshì. Angpè lv̀ngpv̄ng vl we nø cúme wa nø dvda mò nø, angpè kèní zaqshøp røtshì dv̀ng ang nø bung yà ngì. Bungá mì nø ang nø, angpè kèní vcā rá mì nø, mvmé pv̀n taq ang nø vléshì nø, angpè nvng vrúm vcār we tiq gǿ í yà ngì, wa nø shø̀n yà ngà. Vsvng tiqmaq nø, Gvray dvrá rì svng ngekéò we svng gvzà v̄le. Gvrayí øp dø cv́n mvneshì we gvzà v̄le. Shagóng mapnøt ní shvnv́ng ra kvt nø, Gvray gvsvng dvkv́mkà rì nø, pá gø mø̀í rà dø dvda mò nø, dèshóngshì dø, dènøt cv́nshì we svng gvzà v̄le. Wervtnø Gvray gvsvng noqshì nìgø, ang svng nø ngv̄nlv́m gvzà vl nìgø, ngv̄nkà shvngøtkà mvcv̀n rvtnø, svrarì gø màngv̄nshaq dvjaq dv̀ngwà we. Bv̀nlì roqshú zǿmshú shvngø̀mré shaqré rí gø màngv̄nshaq dvjaq dv̀ngwà we svng gvzà v̄le. Werì nø Gvray dvrá mvcv̀n Gvray kaq màpǿ lòng í nø, Gvray gvsvng nvng gvzà rúm dø wegǿ nø, vcārøm we íe wa nø shvngøt yà ngì. Vsvng tiqmaq nø noqshì bø̀ng wa ríò dòng taq vmvng svng rì gvzà v̄le. Angpè angpè noqshì svng í rvtnø, noqshì bø̀ng wa ríò we, pvlàcè dang tø màshøqshaq vsvng rì gvzà v̄le. Yalòng nø chø̀m mvdòng gv̀msùng tiqlvp vmv́ngá mì we kà shvbóng lòng í yà ngì. Gv̀msùng tiqlvp vmvnge wa we nø, gv̀msùng nø ngvt gø màngvtshì. Hí dá we gø mø̀í, wur dá we gø mø̀í. Í we gv̀msùng we gø̀m nø kapà rvt mv̀nge. Gv̀msùng we gǿ angkàng pè boqcaq rvtnø íe. Gv̀msùng we gø̀m nø chø̀m vtv́ng lap vmvng we mø̀í, zømwàng yv́ng vmvng we mø̀í. Gv̀msùng we gø̀m nø chø̀m mvdòng yv́ng vmvngá mì. Welòng padø vsvng tiqmaq nø angpè angmè rvt noqshì rvt wawa noqshì we v̄le. Angpè angmè noqshì nìgø angpè angmè maqí chø̀m mvdòng taq shvlá dv́ngwa màshvngøt nò nø, Gvray nøt mvcv̀n, Gvray nvng vrúm sórí, angpè angmè lv̀ng angpv̄ngø pè we gvzà v̄le. Mèpvng nø angpè angmè shìm kè nø vmvng nø gønshaq tvrà taq gvray nvng vrúm vcār we svng vzø̀m vpo we v̄le. Yadø í vsvng rì nø gønshaq tvrà taq kèní vmàn nø pvlàcè tvrà taq shì we vmvng we ni íe. Wervtnø wedø gvray gvsvng kaq kv́m we tiq gǿ, gvray gvsvng angcè tiq gǿ, gvray kí rv́lshì nø vmvng vm kvt nø nø vsvng werì svng ègùnnøng èlánøng, werì svng shèngøtnøng, todø gvray yv́ng svng nàwv̀ngnøng wa nø yagúí lv̀ngdø̀m taq wedø shø̀n yà ngà. Dèni nøngmaqí nø jø̀ngjǿng yarì svng cv́n rà we gvray shvngøt kàrì íe. Vsvng tiqmaqí nø shvngø̀mré dòng taq tiq gǿgǿí mvrà wà búò kvt nø ang svng shvngøtlv́m màdvda mò. Mvrà wàò we dìng kvt nø gurlv́m màwà dvda mòe. Welòng nø shànshér lègaí shvngøt we kà nvng màpóng we tatu tv́l tvrà tiqdang íe. Walòng cv̄nshìlv́m yagúí yagú lèga lv̀ngdø̀m tut taq mvshǿl yalòng shø̀n yà ngà. Kà yarì nøngmaq gǿrvm vdòng taq gvray pvlàcèí leqshè dvngà daqí shvngbe svng pà mvrà wvnge.